Ngar tiqjeq maqanr nya-aer khawf ni, Jarlif gui-ar ya laejae-aer nga noeq mir-aer, maqgui nya khawf gui-ar ma lawr laq, tiqjeq naeq-aer gui ma lawr laq, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 nga le-awq. Yawhuiq 4 yawnyir 25-anr jeq gui ma lawr laq, ghawqmya gui tiqjeq taef gui ma lawr. Dzaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae yaf hawr, tiq ghaq tirghaq yawkaq yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqcawq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq ghawrmawr tiq mawr taef-aer tsovluf-eu arshaer deuq ma. Nawmaf nuima paer-eu khawf iqbax taqmr. Nawmaf maqga anr-euq minav-aer nuipaer bishuf ir-awq. Naef sanqpaq-euq gharduq jawrkhar taqbi za. Aqcawq-euq myawq khoeq haw-euq tsawrhaq taqpar khoeq. Aqcawq lof-eu jeq-anr, aqcawq lof-eu jeq-anr tiqjeq-aq nav cawba nyani lavmyawq lavmur yawmuiq deuq mr-awq. Nawmaf-euq khaqmae lafkhoer dawq yawjawf tiqdawq-iq taqbi dovlar. Aqcawq yagaq-euq tsawrhaq-euq gharduq gardanr tsoeq-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu dawq yawmuiq taef-aer ngaeq-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lawr. Kakhof-eu arnan ngaenan keuvni Miqyaer Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer nawmaf-anr tsaqtsov taq-euq mae. Aqcawq-anr nuima nar-eu, aqcawq-anr nuima baw-eu, aqcawq-anr nuima paer-eu, aqcawq naeq-aer iqdaeq iqcae dov-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aermawf-eu, heudeuq dawqtawvluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Aqcawq-anr coeqler civler ni jawrmawf-eu yawqjeq navluf-anr khawf byaerdzae yaf-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awq. Tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe hawr, nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer.